Yan jero wantah sareng Inggih. Naweg titiang jero, jero sang lanang I Déwa. Menawi ta wiakti jero mabuat ring kawéntenan titiang. Parab titiang layon sari. Mangda nénten jeroné tan roh ring sikian titiang. Titiang madan wantah Nyoman Layon Sari. Om titiang Banjar Sekeng. Nglantur dados titiang purun matur mangdané jeroné tatas uning ring genah titiang. Titiang wantah magenah irika ring Banjar Sekar. Kaler kangin tuah gunung. Mangdané nénten iwang malih, genah titiangé wantah irika ring kaler kangin, titiang wantah wong gunung kawéntenan titiang. Titiang pianak Déwan Désa. Tur maning reraman titiangé nénten wénten tios pinaka guru rupakan titiang wantah bandésa. Maka yukti titiang praya matumbesan. Maka sujatinnyané, tetujon titiang wénten iriki nénten wénten tios, titiang pacang matumasan jero. Mangkin titiang matur. Inggih. Jero, jero anak lanang I Déwa, sané mangkin mawalik titiang purun matur pitakén ring anggan jeroné wénten iriki. Maring endi jero mangkin? Sakadi meled wiakti manah titiang, mangdané tan-tan roh titiang, indayang ja sapasira kawéntenan jeroné. Sira parab jero lanang? Dahat ngampura wiakti titiang purun matur pitakén ring anggan jeroné anak lanang. Sira ké parab jeroné, mangdané sida titiang uning. Lunga kijang kadi bingung. Indayang pidartayang ring sikian titiang. Jeroné pacang lunga kija, sakadi anaké paling kakanten antuk titiang. Ring dija jero magenang? Samalihnyané nglantur titiang mapitakén, ring dija panegaran jeroné? Jeroné magenah ring dija? Indayang, indayang pidartayang jero. Mangda jati pang ten titiang manggo iwang. Inggih lanturang ledang jeroné nikain titiang, yata pidartayang, mangdané titiang nénten salah sengguh, mangda yakti-yakti titiang uning ring kawéntenan jero lanang. Nembé mangkin titiang Yaning rerehang wiakti, titiang wantah sadina-dina nglintang ring marginé niki, tur maning tetujon titiang matumbas, kadi mangkin nembé titiang ngamanggihin jero lanang Bagus Apekik. Anak bagus kadi naweg titiang jero anak lanang. Sakadi purun wiakti titiang matur, mangdane ten cah-cauh titiang rarisang. Nikin titiang kadi mangkin jero. Sang Hyang Wisnu. Ngawatara. Rasa angayu bagia wiakti manah titiang, risampune sida kacunduk ring anggan jerone, tan penah sakadi Sang Hyang Wisnu nibenin titiang rasa tis manah titiang pramangkin. Ngodapati gumi turun. Tur maning wau mangkin rasayang titiang kawentenan jagate sida ngawinang kerta. Kancan lanang sami kandang. Sapamijilan jero anak lanang, sakatah kawentenan lanang-lanang iriki, indik kaparibawan jerone kandap lanang-lanang tiosan. Jati beli bagus riri. Maring jagat. Naweg-naweg titiang, boya ja manah titiange ngajum kawentenan jero lanang bagus, sarauh jerone wiakti pradnyan ngawikanin saluiran ngetisan jagat iriki. Ceraken tingkeb. Yes.